Chini o Khowai jela Khowai bibhag ontorgoto Shohid Kumari Madhuti Rupasri je thwimani sal tini 1949 salo borok kendro sarkarni military ni gulito thwikha. Ba thwimani karon wngkha je kendro netrite o rajyo o jebhabe otyachar obichar chalok tongkha, chini jara TMP andolon khainai, chini proyato Dosroth Deb, Hemonto, Sudhanno, boni netrite je andolon wngmani, je borokni upor otyachar obichar ba je somosto chini dabino twiyakoi je andolon khai tongmani, abono domon khaina bagwi kendro bahini rohoryakoi chini Tripura rajyo o charidigi, bishes kore Khowai Sodor, Kamalpur soho bibhinno, bishes kore Khowai elaka o abono teibo jordar khaiyakoi borok utukha. Je o asami kari marinai, abtwi hinwi nogo nogo thangwi borok utukha. Kebo bolong tongmaya chwlarok, nogo tongmaya, bolongo kharima tongwio. Aka mohilarok nogo tongo, bwrwirok, bongni borok bo bibhinno bhabe borok okotho acharon hamya kok sayakoi bibhinno bhabe gari galas kudi bongno nokrokni ongkhorwi rihoro. Nokrok sogwi kwlang thango. Kaje aboni protibade oro orthat Kumari Madhuti Rupasri dol bol twiyakoi je asami rom twlangmani bono kasna thangthanino je kendro sarkarni je military bahini o jagano guli khayakoi bongno butharkha, abono tini 73tomo Shohid Divos abono chwng palon khaio. Khowai bibhagiyo GMP ni dake ba onno gono songothon party ni uddoge chwng tini oro o Shohid Dan Divos no palon khai tongo. Agami dino abono kwrwngwino chwng teibo lorai songram khaina nangnai, je bwskango je somosto otyachar obichar wng tongmani, bishes kore Tripura rajyo o jot sorkar phaimani pore, BJP, IPFT phaimani pore, jeba otyachar obichar wngwi tongkha, abono chwng hoto ma khainai, andolon ma khainai bongni birudde, agami dino jahate bo somosto rajyoni jati upojati ongsoni borokno twiyakoi chwng lorai songram khaino bongni o godi hoite, bongno godi hoite tikhlaina bagwi chwng agoma phainai. Abono tini Shohid Divos chwng palon khaimani tei sal, o salno bwskang twino chwng teibo kwrak khai bwchanai. Inqilab Zindabad.